Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-nni diɣ ɣer-wen. Akka ala tettwalim, xedmeɣ-d la tarte s tteffaḥ. Akka ala tettwalim, ssarameɣ d ayen ara wen-iɛeǧben diɣ ass-agi-nni. Hata, yeɛni gezmeɣ-tt-id, wagi d win i d-gezmeɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tabaɛet-iyi-d ad tt-id-nexdmet ensemble. Tanemmirt-nwen s tussda. Ihi, dagini, pour la pâte, acu neḥwaǧ? Neḥwaǧ 125 grammes la margarine. Ad tili, nessufeɣ-itt-id déjà daxel n frigidaire. Voilà. Sɛiɣ dagini sucre glace. Sucre glace. Sɛiɣ 80 grammes sucre glace. Nnefs n lkas, nnefs, hata la tettwalim nnefs. Dagini ḥwaǧeɣ zzit. Ḥwaǧeɣ rrbeɛ n lkas-nni, hata, akked ciṭuḥ la vanille, ciṭuḥ la vanille, akked tɣenǧawt-agi-nni kan n la levure chimique. Tabaɛet-iyi-d ad tt-id-nexdem lwaḥid. Neḥwaǧ aussi tamellalt, qrib i tt-ttuɣ. Yecqa-yi. Et voilà, ihi, ad nexdem tamellalt-nni. Yeɛni ad nexdem kulci ɣef tikkelt. Dagini ur neḥwaǧ ara as-nini, voilà. Ur neḥwaǧ ara zeɛma as-nini sskeṛ-agi ad yemlal akked la margarine-nneɣ d sucre glace akken teẓram. Voilà, zzit. Ad nerwi kulci ɣef tikkelt. Et voilà, ad rwiɣ kulci ɣef tikkelt, ad fsiɣ akka, mi wen-nniɣ, la margarine-agi-nni ad tt-id-nsuffeɣ qbel. Voilà, ad tt-nerwi yakk. Et voilà, rwiɣ-tt mliḥ, nniɣ-awen ata taqamumt kan akkagi tɣenǧawt n la levure chimique, mačči bac akken i aɣ-d-ali neɣ i nxeddem la levure chimique-agi-nni, semḥet-iyi. La levure chimique, c'est juste kan bac akken aɣ-d-terḍeb. Dagi ad seyyiɣ, ad wen-d-awiɣ, yeɛni, lqis, mais teẓram amek ara txedmem la pâte-agi-nni. La pâte-agi ad texdem am tin n les sablés. De toute façon, nekk ččureɣ-d lkas-agi-nni, ad seyyiɣ, ad waliɣ est-ce que swaswa i d-iṣbeḥ, acḥal ara yi-yawi. Voilà. Seyyiɣ, ur gezzmeɣ ara la vidéo, ad twalim acḥal. Voilà, tewwi-yi, yeɛni, lkas-nni, ad waliɣ acḥal nniḍen. Voilà, ad rnuɣ lkas nniḍen, ad waliɣ acḥal. Je pense ad yi-tawi alamma sin lkisan, neɣ même pas. Tura ad nwali. Non, tura sruḥeɣ kan s leɛqel, ur s-ttsemmireɣ ara yakk. Dagini tura, mi ara yili akkagi qrib ad taweḍ, ay axir ad d-teskecmem ifettasen-nwen, parce que d ifettasen-nwen ara d-yinin ṣṣeḥ acḥal ara tawi. Mačči ara ṣṣeḥ, ccɣel s ifettasen-nwen ara teẓrem est-ce que dayen neɣ ala. Nniɣ-d ad tt-nexdem am la pâte n les sablés. Akken nxeddem la pâte n les sablés ara tt-nexdem ula d tagi. Finalement, tewwi-yi sin-nni n lkisan, ahat tewwi-yi-ten. Ẓram acḥal i yi-tewwi? Tewwi-yi sin n lkisan, sin n lkisan-agi-nni akked, zemreɣ ad d-iniɣ qrib akken nnefs i yi-tewwi. Walit amek i d-teffeɣ. Nniɣ-d am la pâte n les sablés. Ulac akk la différence nettat, aha, akked la pâte n les sablés, aha. Voilà. Et voilà, dagini ay axir-awen, akken i wen-qqareɣ toujours, nekk sexdameɣ, mi ara d-ttaɣeɣ aɣrum, asmi s-ttejmaɛeɣ tipuciḍin-agi-nni n uɣrum, ttḥwiǧiɣ-tent, voilà, ad tt-nexdem akka, ur tt-nettaǧǧa ara ad testeɛfu neɣ, parce que mazal ad testeɛfu mi ara s-nexdem. Tura dagini ma yella tḥemmlem la pâte d tazurant, xedmet la pâte d tazurant. Ma yella tḥemmlem-tt ad wen-d-teffeɣ kan d tarqaqt, xedmet-tt d tarqaqt akken tebɣam dagini, akkenni. Nekk ad seyyiɣ ad tt-xedmeɣ yeɛni ciṭuḥ d tarqaqt. Voilà, akka tettwalim. Et voilà, tani xedmeɣ-tt-id irkelli. Dagini nekkini sɛiɣ le moule-agini. Mačči obligé ad tesɛum le moule-agi, yerna yerxis, atan d'ailleurs mazal le prix-ines, 80 000 i t-id-uɣeɣ, yerna d la matière-nni tazurant, ur nettṣeddid ara, ay acek-it. Yenna-d d la marque n Turquie, d-yenna uqcic-nni, ay acek-it, ur neskiddibeɣ ara. Win ur nesɛi ara wigini, yezmer ad yessexdem tidak akken deg wacu nxeddem les tartes-nni timecṭaḥ. Tidak diɣ kif kif, tessewwem deg wayen tesɛam, les moules-nni mdewren neɣ, voilà, c'est juste dagini kan, ad tt-id-awiɣ akka. Voilà, ẓẓayet dagini, maɛlic. Voilà. Ata, ur s-yektib ara, tqeɛɛed dagini, iba ad tt-id-qeɛɛdeɣ s uqeddus-iw, maɛlic, maɛlic. Contraire, ur ttɣawaleɣ ara ad gezmeɣ la cam, ad awen-tt-id-ssufɣeɣ akken nniḍen, awen-iniɣ atan teffeɣ-iyi-d. Iba wi sɛiɣ ara iba awen-terẓ akkagini, normal ad tt-tqeɛɛdem akka s ifettasen-nwen, mačči d aɣbel irkelli. Voilà, ad tt-id-qeɛɛdeɣ akk. Et voilà, atan qeɛɛdeɣ-tt dihinna, akka atan yeggra-yi-d ciṭṭuḥ. Bien sûr, ur nḍeggir ara, ur d-yewwi ara Rebbi aḍegger, c'est juste kan akka deg ufettus-iw kan ara s-xedmeɣ akkagi. Voilà, aha, ad tt-id-qeɛɛdeɣ akk akka. Tigi, voilà. Et voilà, ssufɣeɣ-d ihi yiwet n tmeqqrant akkagi, rniɣ-d tlata tmecṭaḥ. Wagini tura ad t-kkseɣ de côté, ad tent-kkseɣ de côté, deg-s ad rsent, deg-s ad nuɣal ar wayen nniḍen. Dagini ihi, pour la crème-nni ara s-nexdem si daxel, la crème-nni ara s-nexdem daxel, sɛiɣ dagini nnefṣ n litra uyefki. Nnefṣ n litra uyefki تاع الحليب. Voilà, des fois ad ssexlaḍeɣ taɛrabt parce que llant tid i yi-d-ittabaɛen. Voilà, dagini 2 cuillères, 2 mɣarf, 2 tɣenǧawin n sskeṛ. Dagini 2 tɣenǧawin n la maïzena, 2 mɣarf تاع la maïzena. Dagini d la vanille, d la vanille. Voilà, d'ailleurs, ad s-xedmeɣ directement ar dagini. Akked yiwet n tmellalt. Voilà, ad sxelḍeɣ kullec. Ad xedmeɣ kullec. C'est juste kan ilaq ad wen-d-iniɣ, ur ilaq ara ad t-nerr ar lgaz. Ad nerwi kullec di berra. Voilà. Et voilà, nniɣ-awen ad nerwi kullec, kullec, kullec ad yemmilanji qbel ad t-nsers ɣef lgaz. Voilà. Ad nerwi mliḥ. Voilà, dagini, mi t-nwala yakk kulci mélangé, tamellalt-nni tefsi, terwi bien, ta, kulci yefsi dagini. Voilà. Acu ɣa mimec. Voilà. Hata. Ad t-nsers imir ɣef lgaz. Ad t-nsers ɣef lgaz, ur d-nettekkes ara ifettusen ɣef lgaz, ad t-nergwi, ad t-nergwi. Voilà, alamma yexdem la crème pâtissière, d tagi la crème pâtissière, yeɛni. Hatan ihi, nniɣ-d c'est juste kan, ur d-ttekkseɣ ara afettus-iw akkagi fell-as, neɣ ma ulac ad ters yerkulli, ad ters. Ass-agi, afrux-agi, yebɣa ad yeddu di la caméra, acu mimec? Acu? Voilà, ad t-rgeɣ kan akka. Ad s-iniɣ acu, ad qerbeɣ ɣur-s, des fois ad t-id-serseɣ, ad t-id-awiɣ d tama, ur d-yettḥennic akka d ajdid. Wagi d taǧaret-iw i yi-t-yefkan cadeau d'anniversaire, mačči d'anniversaire, non, cadeau n yennayer. Ulac am nekkini. Voilà, nniɣ-awen ur d-nettekkes ara afettus-nneɣ kan akka. Voilà, walit amek tuɣal d tazurant, walit. Ha, walit amek tuɣal d tazurant. Gma d-teddu deg wagini. Tt-id-rnuɣ kan akka ciṭṭaḥ, bac akken sneqset-as kan, surtout mi ara tebdu akkagini tekras, sneqset-as mliḥ i lgaz, bac akken ccɣel ad teww tmellalt-nni bien. Yeɛni mazal ur tt-nessekcem ar lfur, mais c'est juste kan bac akken ad ɣ-d-yuzur akkagi mliḥ. Voilà. Hata, mi d-tebda kan akkagini tettextux-d akkagi ciṭuḥ, ad tt-nessexsi dayen. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ, walit ay acek-itt, ha. Ay acek-itt, rreḥma Rebbi. C'est juste kan, mi ara teḥmu kan akkagini, d'accord? Mi ara teḥmu, ara tt-nitali akkagi ɣef la pâte-nni. D'accord? Voilà. Voilà, ta, ur gezzmeɣ ara la vidéo, atan walit amek ad tettraggad. Ilaq directement, parce que ma tkers-awen, mi ara tismiḍ, ad tekres, ça fait après ur tetteddu ara akkagi di lebɣi. Voilà. Dagi ma tḥemmlem xilla, yeɛni ad d-yeččar wagini, ḥawlet. Simmal ad tettzidim, par exemple, le double, ad txedmem akka. Ad txedmem le double n wagi. Voilà, d'ailleurs, nekkini, je pense, ad d-rnuɣ i timecṭaḥ-agi-ni. Ur ẓriɣ ara, ad waliɣ. Voilà. Voilà, finalement, nnefs n litra-nni tessufeɣ-iyi-d kan tagini. Tigini, ad tent-id-ǧǧeɣ akka cwiya, ad tent-id-xedmeɣ, c'est juste kan ad wen-d-baziɣ ɣef tagini. Dagini tura ad d-awiɣ tteffaḥ. Voilà, dagini wwiɣ-d tteffaḥ. Voilà, ad t-nessired, bien sûr. Kan ad wen-d-ḥkuɣ acḥal iberdan ad ruḥeɣ ad xedmeɣ la tarte-agini. Ad d-aɣeɣ tteffaḥ. Mi ruḥeɣ ad dluɣ ɣef tteffaḥ-nni, ad afeɣ ččan-t warraw-iw. Voilà, ad t-nexdem akka. Bien sûr, ad s-nekkes akk wagi n tlemmast, après ad t-id-negzem akk akka, ha-t-a. Voilà, ad t-id-negzem akk akkagini. Et voilà, dagini imir ad s-t-nsers akk akkagi. Dagini tura kul yiwen ad s-t-issers, win yesɛan ciṭṭuḥ, ẓriɣ. Dagini kul yiwen ad s-ixdem ɛla ḥsab, tzemrem ad tent-tgezmem d tirqaqin irkelli. Tirqaqin, tirqaqin, ccɣel ad wen-yesselḥu aṭas. Voilà. Voilà, ad tt-id-kemmleɣ akkagini, ad tt-id-kemmleɣ diɣ akka, ad tt-id-ččareɣ akk. Et voilà, walit amek i yi-d-teffeɣ. Zeɛma acḥal i yi-tewwi? Tewwi-yi tlata n tteffaḥin, d timecṭaḥ. Dagini, ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n lqerfa. Ah, vraiment, hein. Voilà. C'est juste kan ad tefk kan akkagi le goût-nni. Hatan, c'est juste kan akkagi s ufettus-iw i d-ddmeɣ. Voilà, dagini sɛiɣ nekkini. Yeɛni, win ur nesɛi ara wagini ad ixdem sskeṛ normal. Nekkini xedmeɣ wagini. Voilà, ad d-rreɣ kan la marque-agi, ugadeɣ c'est interdit. Hatan win xedmeɣ. D wagini i xedmeɣ, yeɛni d wagi i ilehhun i wayagi, uɣeɣ-t-id d'ailleurs spécialement kan i waya. Voilà, ad s-ssiɣ ad s-xedmeɣ akk akkagi cwiya sufella. Mačči aṭas, ah, non, c'est juste kan, voilà. Wala ur sḥawleɣ ara sskeṛ ar daxel. Voilà. Voilà, voilà. Ihi, yuɣ lḥal, ceɛleɣ lgaz acḥal akkenni? 180, nekk lfur-iw yettɣima kan di 180. Ad t-rreɣ ihi ad yeww. Entre-temps ad yeww, ad kemmleɣ tihidak timecṭaḥ-nni akken i d-xedmeɣ, ad s-t-id-xedmeɣ la crème. Timlilit mi ara yeww. Et voilà, atan ihi tewwa-d, akka tettwalim, dagini acu xedmeɣ, ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n la confiture, rniɣ-as-d ciṭuḥ n waman kan, c'est juste kan, ad s-xedmeɣ kan akkagi bac akkenni ad teqqim tettebri yakk ufessawen, ya. Voilà, voilà, c'est juste acu d-yeɣlin. Ataya ihi, kkseɣ-tt-id di lmul-nni, ad wen-tt-id-gezmeɣ kan akka, yeɛni mazal-itt teḥma ciṭuḥ, umeɛna ad tt-id-negzem. Ncallah kan. Voilà. Ala, bdiɣ ad tt-id-gezmeɣ, ur teṭṭif ara mliḥ, teḥma la crème-nni n daxel. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, ad tismiḍ akken iwata lḥal, imir ad wen-tt-id-gezmeɣ. Tanemmirt-nwen. Et voilà, attan ihi tsemmeḍ-d. Nɛuss-itt ad tismiḍ, ad tt-id-gezmeɣ akka. Et voilà, ad tt-id-ddmeɣ kan, c'est juste kan ad tt-id-ddmeɣ akka. Yeɛni, ɣir ad twalim amek i d-iffeɣ. Walit amek i d-iffeɣ. Bɣiɣ kan twalim la pâte-agi-nni. Walit ad s-tekkiḍ, ha? Ur tesɛi ara yakk tarwiḥt, ha-t-a. Walit. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi-nni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-yagi-nni. Fkiɣ-awen sser, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.